Salut les gars, je vous retrouve pour un nouveau tuto. Je vais vous montrer comment vous pouvez débruiter vos vidéos quand vous faites les vidéos. Il y a le bruit, comment vous pouvez enlever les bruits. Pour ce faire, vous allez devoir aller dans l'App Store pour ceux qui ont des iPhones et dans Play Store pour ceux qui ont des Android. Moi j'ai un iPhone, donc on s'en va dans l'App Store pour chercher Noise Reducer. Voilà, noise ré, réduit. Voilà, noise réduction. Bon, noise réducteur ou bien noise réduction. On attend ça charge. Vous cherchez noise réducteur. Voilà, ça ici. Voilà l'application. Voilà l'application, le logo. Voilà, vous entrez dedans, vous appuyez sur ajouter. Vous appuyez sur ajouter, puis photo librairie. Ici, on est sur iOS, donc vous choisissez la vidéo que vous voulez débuter. Voilà, ça charge. Voilà. C'est en train d'extraire le son. Puis, ça va débruiter et ça va recoller le son à la vidéo. Alors ici, il y a de petites pubs, mais ne vous inquiétez pas, l'application est totalement gratuite. Alors pourquoi ne pas regarder ou bien patienter pour que vous puissiez fermer les fenêtres et continuer. Voilà, le débrouillage va être bientôt terminé. Maintenant, on fusionne le son et la vidéo. Ne vous inquiétez pas, ça ne va pas avoir de décalage. C'est une bonne application. Voilà, débrouillage terminé. Maintenant, vous appuyez sur terminer. Puis, vous venez ici enregistrer sous. Enregistrer sous, vous appuyez. Bon, vous choisissez le format qui vous plaît. Mais moi, souvent, je choisis MP4. Maintenant, pour enregistrer la vidéo, puisque l'application est gratuite et forcément, bon, ils doivent gagner quelque chose. Donc, c'est comme si vous les payez à travers les vidéos de publicité que vous regardez. Donc, vous devez regarder les publicités pour pouvoir enregistrer les vidéos. Donc, voilà. Si, premièrement, on vous dit il n'y a pas de vidéo, vous appuyez encore une seconde fois et vous verrez. Have you used the app that can make money by reading information? The app Wisdom Money to receive a free gift package. A lot of Panda coin are waiting for you to collect. Cash out anytime. Don't miss the chance to make easy money. Voilà, la vidéo est là. Vous devez regarder. I was sure I'd never find someone to make my head spin around. No one's ever gonna be the thing I need. They all just let me down. But baby, you saved me. Fermez la fenêtre. Vous voyez, vous fermez, puis vous appuyez encore sur enregistrer sous et vous choisissez le format. Voilà, la vidéo a bien été enregistrée. Maintenant, il y a encore une pub, vous fermez la fenêtre et voilà la fenêtre. La vidéo a été enregistrée. Voilà, c'est tout pour cette vidéo. Si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'hésitez pas à vous abonner. Abonnez-vous les gars, abonnez-vous pour me soutenir. Lâchez un gros pouce bleu. Allez, on va atteindre les 1000 likes. Alors, c'est tout pour cette vidéo. On se retrouve après. Ciao.